The Chin Post thlirtute chibai ule. Chinram le a chehvel chanchin thar langsar zual i lo ngaithla ang. A chhiartu hi Ramtha Parmawi ka ni e. Sac sipai sorkar in inthlampui inbuatsaihna atan ram pum huapin nimin October ni khat atang khan chhiarpui an nei tan a, Chinram khawpui Hakha leh Falam khawpui ah pawh chhiarpui neiin sac sipai leh CDF Hakha chu nimin khan an inkap a ni. Hakha khawpui a cheng mi pakhat chuan hemi tuk hian Hakha khaw chhungah hming list an la a, CDF Hakha leh sac te chu Police Station lamah zing dar sawm leh chanve vel atang khan an inkap a, darkar chanve vel inkapin tumah pawn chhuak ngam kan awm lo tiin a sawi. Sac ten Hakha khawpui chhunga dawrhlun veng, Preschool veng leh Police Station awmna chheh vela inah hming list an la a, veng danga an lak te chhui mek a ni. Hakha khaw chhunga hming list la tura thawk chhuak nan CDM te chu sac sipai anga ngaiin an beih tur thu September ni 23 khan CDF Hakha chuan hriattirna an lo chhuah tawh a ni. Hetiang bawk hian Falam khaw chhung veng hrang hrangah security nen hming list an lak thu thudawnna chuan a sawi a, Hakha leh Falam khawpui tih loh Chinram Township dangah hming list an lak hriat a la ni lo. Sac chuan nakum kum 2025 hian rampum inthlampui buatsaih turin ruahmanna an nei a. Hemi atan hian October ni khat atangin ni 15 thlengin rampumah hming list an la dawn a ni. Chinram mipui sipai pawl ten hming list lak hi an khap a. Hming lakna a inhnamhnawih te chu na taka hrem an ni ang tiin Chin Brotherhood lam pawn thuchhuah an lo siam leh tawh bawk a ni. Chinram chhim lam Paliwa Township ah CDF Paliwa tawmpuitu a puhin tualchhung mi 14 te chu AA ten an man niin Global Khumi Organization chuan September ni 30 khan an tarlang. An mi man thenkhat te hi Miza khua ah an khung nia an sawi laiin khawi hmunah nge an hruai chiang taka hriat a ni lo. Paliwa Township Paenetapin khua a AA sipai pakhat chu tualchhung mi ten an sawisa niin thuthang a awm a, thuchiang hre lovin Paenetapin khua leh Temachongwa khua a cheng an vaiin mi 15 chu manin an sawisa a, an hliam pawh a na hle niin an sawi. AA sipai hi zu ruiin a thiante nen an insual buai a, thuneitu ten an hriat a hlauh avangin tualchhung mite thil tih angin an sawi niin Global Khumi Organization chuan an tarlang. September ni khat thimhlim khan CNA sipai an rawn thleng tih thawm a awm avangin Khumi te awmna Lawngtang khua ah AA ten khawchhung an fang a, khawchhung mite chu school ah an awm khawm tir a, an mipa te chu koh chhuakin in tin chu an dap kual vek niin an sawi bawk. Arakan Army AA ten Chin Brotherhood member CDF Matupi Brigade 1 chu ralthuamin an tanpui. Arakan Army AA chuan CDF Matupi Brigade 1 hnena ralthuam an hlanna hun hi September ni 27 khan an buatsaih niin CDF Matupi Brigade 1 chuan September ni 29 khan an tarlang. Ralthuam inhlanna hunah hian AA Commander, CDF Matupi Brigade 1 Commander leh sipaite an tel nual a, an hmalakna turte an sawi ho a ni. AA ten ralthuam an pek avang hian CDF Matupi Brigade 1 chuan AA chungah lawmthu an sawi bawk. Chinram Matupi Township chu AA tanpuina in Chin Brotherhood chuan June ni 29 khan an la a. Matupi khua ah hian sac sipai awm tawh lo mah se raltlan te an la haw ngam lo niin an sawi. Tin, AA sipai te chu Matupi khua ah hian an la inkulh reng niin an sawi bawk. CDF Matupi Brigade 1 leh Brigade 2 a an inthen hnuin Brigade 1 hian Chin Brotherhood an zawm a, Brigade 2 lamin Chinland Council an thawhpui ve bawk a ni. Chinram chhim lam Mindat Township ah sac chuan jet fighter in thla hnih chhungin vawi 40 chuang an bei a, chenna in 36 an tihchhiat thu CDF Mindat chuan an tarlang. Sac sipai in thla hnih chhung an beihna ah hian tualchhung mi pakhatin hliam a tuar a, school pahnih. Hostel pali le chenna in pakua a chhia niin CDF Mindat chuan September ni 29 khan an tarlang. Mindat khuachhung le a chhehvel Circle number 1, 2, 3, 4 le Circle number 13 ah te August thla atangin September thla chhung khan jet fighter in vawi 44 bomb a thlak a ni. Mindat khawpui LIB 274 camp chhungah Y-12 thlawh theihna in ralthuam le ration vawi 53 an thlak a. Heng bakah hian Mindat khawpui chhungah August ni 22 atangin September ni 27 thleng khan chenna in 36 an hal chhia niin CDF Mindat chuan an sawi. Khati zawng kha tun chuma chanchin thar langsar zual kan puan theih te chu a ni a. Thlirtute in zavai chungah lawmthu kan sawi e.